Sangre! Tinapalabas, pimanaw ni Edita iti pagnanaadanda, asaan na ngayon pakada kini Gringo no sa dino ti papanan na. Kabayatan na, inyawat met ni Julia kini Rafael tindulin ng arwatan da ito'y idi maladaga pay lang. Imbaga na dakkel ti pakainaigan da gijay nga arwatan, gaputa iso ti nakasuot ken kuana, idi yawat ti lola na kini Julia. Inawat met ni Rafael, ngamsakbay nga indulin na. Inukrad na ti imbaga ni Julia Alampin. Ket dita, nakita na ti mapa. Adda nakasurat, ngam di na maitaros ti kayat asawan dagiti nakasurat, gaputa nakartib da itoy. Kabayatan na, nakadanon ni Edita iti ayan ti balay ni Agosta. Nasdaaw da itoy tawanan ti sigud a balay ni Doña Agosta. Itagagayem, adtoyen ti tuloy ti nobela tayo a Napoleon. El Oro con Sangre! Apay nga awan mo tay balay ni Senyora Agosta dito eh. Ayan na nga tan. Uno? Awan nga tan ni Senyora Agosta. Natay nga tan. Tila sumsumrak iti utak ko. No dita ti balay na. Napanan na nga ta. Amangan no awan mauray ko. Papanak nga ta aya. Asino nga ta ti mabalin ko apagdamagan. No nga ta mapanak ijay Villa Gabriel. Mapanak sakit di ijay. No mapanak, maamuak ti talaga akasasaad itada Senyor Esteban kan Senyorita Lolita. Naglimpiw dangatan, nakapagkinaawatan damot langatan. Delikado no makita nak ni Don Esteban. Iso ang pumanawak dito yan. Maditag parparik na kanyak. Iso akasayaatan no sa anak pay lang agpakpakita iti Villa Gabriel. Ho. Di ka nagarawa, taayusak dagiti sapatos mo. Nasken ang nakasagana kay ti anyaman agundaway. Sumangpeten ti agbalin nga amom iti mabiit. Ay, anya na nagtaraki da ito'y napili ni Senyor Esteban a kabalyo ni Senyorita Marisol. Nagpintas ti Maris na. Sakit, talaga ama ay aywanan anaimbag. Nagpresko ti langana, takanayon ama padigos, ket kompleto ti agpaiken kwa na no agdigos. Benito, umay ka pa'y agar musar. Wen, umunakan, ta si kaswak pa ito'y kabalyo ni Senyorita Marisol. Inaldawlaktan aday tati ayan ti imatang mo. Siyempre di tayo amo no kaano sumangpet dagiti amo tayo. Iso masapol ang nakasagana tayo akanayon. Kudam kat nakasilsilang matan ti swelo ti siled para ka ni Senyorita Marisol. Ay rumbang laang. Ibagam ka dagiti babaunan. Dalusan dati amin asulay. Di tayo amo. Ang mga na istrikto unay ti sumangpet nga amo tayo babae. Narigatayin. Kunampay. Ngala. Urayin kan amalpas di ta araramidam. Aggidan tanton nga agar musar. Apong Josep. Apay Luciano. Apong, kurang tibilang dagiti kabayan na baka. Anya? Dandanin, nagmalem kami ang nagsawar kada Anton. Ngam saan niya nasarakan ti dagduma kabayan. Ay, delikado. Ang mga no, adamanan aga-aga ba nakadanon diti asin de Gabriel. Day tangaraw. Ay sus. Kita amti amin abadang. Ang mga no nakarwarmat dagiti ibagbagayo abaka. No, ada nadadaal nga alad. Ituloy mi tagsawar intong bigat, apaw. Ay
Ay, sus, delikado no maamuan ni Don Esteban data. Ay, apong, kidawag adiyo pala ibagbaga. Sa bagay, saan pa si Mangpat? Huwin ka nung araw. Mala, dublin nyo, di kinaalimta kayo. Sa pulon nyo, Juan. Huwin apong. Kahit sapay ko ma, ta masarakan mi dagijay. Sakpay asumangpot ni Don Esteban. Mapanak ijay away, Pedrita. Anya ti aramidem ijay. Nagado ti aramidem tayo dito. Saan maagwantaan dagiti dua ababaonan ti amin at trabaho diti Villa, ta nakalawlawa mat ngamin adalusan. Aganos kayo Uray katagsweldo kayo, mate. Unay daytan Benito. San aya apod no magtiimbagak? Napatag ti gagara ijay away. Hey. Iso adi naklapdan, Pedrita. Ala, sumrakayon iti kwadra, tanay, malumain. Saan akayat ni senyor nga agyan kayo iti kanag? Iso asumrakayon iti kwadra, ha? Hi. Dayta. Hehe. Maewanan akanayon dagito akabalyaw. Kasanaw, ati uda pa iti tao amatartaripataw. Ha? Umurti lugan dayjay Awan sa bali nga akin lugan iti dayta, no diti amo me. Ay, Pedrita! Pedrita! Ayan mao! Benito, agtanda senyor. Wen, ti kutsidan ti sumungad. Kaut, anya pa ilat ko ang ngay. Inkalukatanen atay ruanga ta hustonto no makadanon da. Ha? Ay, wen anya. Ay, adanda senyor. Adadan! Vamos, hija mía. Adatan dito'y Villa Gabriel. Dito'y tinakayanakan ni Sika, iha. Malagip ni Sika? Si, Papa? Klaro iti panunot ni Siak ti Villa Gabriel. Hija mía. Ayan ti silad ni Siak, Papa? Kayat ni Siak ti aginana? Pedrita! Pedrita! Senyor. Nagbayagan ni Sika? Dispensarin Di kwarto ni Marisol. Nakasaganan. Wanya, senyor. Ala, hija mía. Sumurutan ni Sika kiniyayam na Pedrita. Napintas ti Silet, na pinaisagana ni Siak na paragan ka. Ayan ti kwarto? Iti abay ti kwarto para bisita, senyorita. Matlagayam. Amo ni Siak ijayan. Gracias, Papa. Ha? Nakapimpinta saan ka din, Pedrita? Uwan, senyor. Adayo anapimpintas ngam day di Lolita. Si, awan ti tinawid ni Iso kini Lolita. Tatinawid ni Marisol, ti perfecto na lang nga ti abuela ni Iso na Espanyola. Perfecto na kinapintas. Ngam awan serbi akin apintas, no dinagbalyo, ti kinasuplada na. Nakita mon, Benito? Wen, mate. Ti kayat ko asawan, titigtignay ni Senyorita Marisol. Ay, Kasla makitkita kon ti kasasaat tayo dito'y Villa, no awan ni Senyor Esteban. aganos tayo anya ti amom no bannog na laday jay. Sapay ko maatakas ta. Ngam no saan, ay sos, delikado tayo. Simmangpet ka nun da, Senyor Esteban, apaw. Ay, kastaya. Wala, apaw. Kadwa na ka no, ti anak na ni Senyorita Marisol.
Ay, amangan no umay da dito'y rancho. Sigurado day ta, abaw. Imbagta na sarakan yung matladag ito'y mapukpukaw abaka. Uwan nga raw. Ngam, masapol ang matarimaan ng dagiti alad. Agrukop ngaminan dagiti poste ti alad. Mala, iso ti ibagayo ka ni senyor. Maawatan na data, tanay. Manumat atawon dagiti aposten. Maragsakan laki day kadagiti ipadamag tayo kini senyor. Ibaga tayo ti resulta ti panangbilang tayo. No, mano amin ng tinagbalinan dagiti baka dito ranjaw. Ay, sigurado ang maragsakan, Luciano. Talaga napaado tayo ti baka dito'y. Ang mga agkurang to pa yan, ti kalawa to'y rancho at pagpastoran. Nalawa to'y ranjaw, abaw. Ewan ng panagkunakat. Ipadispatsar nanton dagiti daduma baka. Ado dita ti agatang iti maparte. Nabayagan na saan ang naglako, apaw. Kat amangan no, aglakon tumalay. Talagamot ang nagadun ti baka na. Mala isaganam nga rod. Diti i-report mo to ka ni Don Esteban, Luciano. Sika, ti makamoy ti data. Ayan nga tani Pedrita. At dala itay dito'y likod ti Villa. Diyak mo't makita. Pedrita! Pedrita! Nay, ti may sa babaonin ti adda iti ayan dagiti masetas. Damagak man no nakita na ni Pedrita. Hoy! Ay, ni Senyorita Marisol. Anyan, nagpungga. Kunamlan na ukisan as sibuyas ti kinapudaw na. Ay na. Anya ti obra ni Sika, ha? May isa ni Sika na mochacho? Senyorita, nalipatan na kon? Tonto! Senyorita. Agis istambay lang ni Sika? Sika na lakay? Ha! Awan amo ni Sika na trabaho dito Villa? No pwede! Awan ti aumento ni da kayo nagsweldo. Ha? Sayang ti ganaran ni da kayo na ipapaain ni Papa. Abusado ni da kayo? Senyorita, jak amo ti ibagbagam. Saan kami nga abusado? Ke? Dobyan ni Sika ti imbaga ni Sika. Senyorita, uray rigat mi amin arigat dito Villa. Saan kami nga abusado? Estupido! Senyorita. Sige. Isagana ni Sika ti kabalyo na imbilin ni Papa na erwar ni Sika iti kwadra. Naglablabas na ito yun Italama padasak ti tungpaan ti bali anak kon ti edad na. Doble tiyempo! Uwan, senyorita. Yasidag ni Sika ti pagsakayan ni Siak na kabalyo. Oro mismo! Uwan, senyorita. Jablis ti kastoy. Sa anak sa makaanos. Ho. Aday ta. Agannad ka, senyorita. Estupido! Saan na ignorante ni Siak? Linaklaka na ti si Makay iti kabalyaw. Ay, impagtapi manaw. Tano saan? Amang ano makasauak iti di umnaw. Ay, hapaw. Dito! Ay, senyor. Ay, hadagayam iti ayan tilandok atugaw di tarden. Masidag ni Sika dito. Ay, nakita na nga tati naramid ni Senyorita Marisol. Umasidag ni Sika, Benito. Wan, senyor. Ay, anyang atati ibagana. Senyor? Hala, agtugaw ni Sika iti sango ni Siak. Nakita ni Siak, tinaramid ni Marisol.
Senyor, basol ko. Dispensa, Benito. Siya kon na mismo di mangibaga. Pasensyaan ni da kayo ni Marisol. Uwan, senyor. Awan problema iti dayta. Ayan ni Pedrita. Idak pa'y nakita, senyor. Sapsapulag itay nakita nak ni senyorita. Ne, ayan ni So. Mala, sapulan ni si Benito. Ha? Senyor? Kinabkabil ni Marisol itay apagring ni So. Ha? Daklam mo, noan niya mo tinagbasulan ni Pedrita, tagas taunay na pungtot ni Marisol kenkwana. Anya? Ayan nga tangaruden ngay ni Pedrita, senyor. Agdamag ni Sika, kadagiti duwara mo, Chacha. Amangan no nakita ni Suda. Uwain, senyor. Anya tinapasamak kini Pedrita. Gagayem. Di uliwan na denggan tituloy tinobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!